Elige la alegría, porque la decisión de ser feliz impacta tu vida. Ser feliz no significa que todo es perfecto, significa que has decidido ver más allá de las imperfecciones. La felicidad es una energía muy especial, porque es la más limpia, ecológica, sostenible y saludable. La alegría es un hilo dorado que conecta todos los momentos de tu vida. Recuerda siempre esto, por favor. Nunca grites tu felicidad muy alto, porque la envidia tiene un sueño muy liviano. El secreto para ser feliz es saber disfrutar. Disfrutar en la mesa y en la cama. Disfrutar de estar de pie o de estar sentado. Disfrutar del más pálido rayo de sol y del más mínimo paisaje. En otras palabras, para ser feliz es amarlo todo, y hay que serlo ya. Ser feliz es posible. Es sentirnos afortunados con lo que somos y tenemos, satisfechos con lo que logramos, y realizados con lo que hacemos. La felicidad es como una mariposa. Cuanto más la persigues, más huye. Pero, si vuelves la atención hacia otras cosas, ella viene y suavemente se posa en tu hombro. La felicidad no es una posada en el camino, sino una forma de caminar por la vida. Perseguir la felicidad es la carrera de toda una vida. Nunca es tarde para ser lo que te hubiera gustado ser. La vida es demasiado corta para despertar con remordimientos. Si te dan una segunda oportunidad, agárrala con ambas manos. Si cambia tu vida, deja que cambie. Yo, cada mañana, despierto emocionado con todas las cosas que tengo que hacer. Mi querida amiga, mi querido amigo, tu trabajo es escoger qué clase de día vas a tener cada día. Puedes quejarte porque el día está lluvioso, o puedes dar gracias a Dios porque las plantas están siendo regadas. Puedes sentirte triste porque no tienes más dinero, o puedes estar contento que tus finanzas te empuje a planear tus compras con inteligencia. Puedes quejarte de tu salud, o puedes regocijarte de que estás vivo. Puedes lamentarte de todo lo que tus padres no te dieron mientras estabas creciendo, o puedes sentirte agradecido de que te permitieran haber nacido. Puedes llorar porque las rosas tienen espinas, o puedes celebrar que las espinas tienen rosas. Puedes autocompadecerte por no tener muchos amigos, o puedes emocionarte y embarcarte en la aventura de descubrir nuevas relaciones. Hoy, puedes quejarte porque tienes que ir a trabajar, o puedes gritar de alegría porque tienes un trabajo. Puedes quejarte porque tienes que ir a la escuela, o puedes abrir tu mente enérgicamente y llenarla con nuevos y ricos conocimientos. Puedes murmurar amargamente porque tienes que hacer las labores del hogar, o puedes sentirte honrado porque tienes un techo para tu mente, cuerpo y alma. Hoy, el día se presenta ante ti, esperando a que le das forma y ser el escultor. Lo que suceda hoy, depende de ti, tú debes de escoger qué tipo de día vas a tener. Deseo que tengas un gran día. La felicidad es una melodía que solamente el corazón puede componer. Elige la alegría, y serás el maestro de tu destino. La alegría es un acto de rebeldía, en un mundo lleno de negatividad.
Disfruta cada minuto de tu tiempo, porque el tiempo no regresa. Lo que vuelve, es solo el arrepentimiento de haber perdido el tiempo. Para comprender el valor de 10 años, pregúntale a una pareja recién divorciada. Para comprender el valor de 4 años, pregúntale a un recién graduado. Para comprender el valor de 1 año, pregúntale a un estudiante que fracasó en su examen final. Para comprender el valor de 9 meses, pregúntale a una madre que acaba de dar a luz un niño. Para comprender el valor de 1 mes, pregúntale a una madre que acaba de dar a luz un bebé prematuro. Para comprender el valor de 1 semana, pregúntale a un editor de un periódico semanal. Para comprender el valor de 1 minuto, pregúntale a alguien que ha perdido el tren, el autobús o un avión. Para comprender el valor de 1 segundo, pregúntale a alguien que haya sobrevivido un accidente. El tiempo no espera por nadie. Atesora cada momento que tienes y sé feliz. Lo apreciarías más si lo compartes con alguien especial. Porque para comprender el valor de un amigo o un ser querido, solamente basta con perderlo. Disfruta del viaje, porque la felicidad está a lo largo del camino, no en el final. Si alguien te ama, no te quitará la ropa, te quitará la tristeza y te hará feliz. Los humanos, necesitamos muy poco para ser felices, pero, necesitamos mucha experiencia para comprenderlo. Somos ricos cuando tenemos salud, el resto de las cosas, es solo un lujo. Ser feliz, también es comprender que, a veces, las lágrimas son inevitables, y aceptarlo. No te preocupes por los que te odian, preocúpate y emplea tu tiempo en los que te quieren. Cada día es un nuevo comienzo. Aprende del reloj, porque sin importar lo que haya pasado antes, todos los días arranca de cero. No puedes hacer que alguien te ame, pero, puedes hacer de ti mismo, alguien a quien valga la pena amar. Mi hermoso amigo. Piensa como un adulto, sueña como un niño, vive como un joven y aconseja como un anciano. Y, por favor, no llores por alguien que te hizo daño, solo sonríe y dile: gracias por darme la oportunidad de encontrar a alguien mejor que tú. El secreto para ser feliz es rodearse de personas que te alegren el corazón. El hombre más feliz del mundo es aquel que sepa reconocer los méritos de los demás y pueda alegrarse del bien ajeno, como si fuera propio. Buscar la serenidad, me parece una ambición más razonable que buscar la felicidad. Y, quizás, la serenidad sea una forma de felicidad. ¿Sabes, amigo mío? Todos tenemos nuestro mundo encerrado en una botella, y, que seamos felices o no, depende de cuánto consigamos llenarla. Hay quien elige una botella muy grande, y le cuesta completarla, y otros, tienen una muy pequeñita, y con cualquier cosa, está a rebosar. El día que te sientas mal, por favor, mírate al espejo, verás que esa persona que ves, necesita de tu apoyo, y, te darás cuenta de que solo tú se lo puedes dar. Lo que serás mañana, está oculto en tus pequeñas acciones de hoy. De ellas depende tu presente, y, también, tu futuro. Ojalá que tú siempre seas tu mayor prioridad,
porque vales mucho y mereces lo más bonito de este mundo. Mereces que te quieran, pero sobre todo, mereces que te quieras. Cuidar de ti y hacerte feliz, es trabajo tuyo y de nadie más. Entiéndelo. Hay cosas que solo tú puedes dártelas, nadie más. Sigue tus sueños, y el universo abrirá puertas donde solo había paredes. A mí, amigo mío, la vida me ha enseñado, que la gente es amable, si yo soy amable. Que las personas están tristes, si estoy triste. Que todos me quieren, si yo los quiero. Que todos son malos, si yo los odio. Que hay caras sonrientes, si les sonrío. Que hay caras amargas, si estoy amargado. Que el mundo está feliz, si yo soy feliz. Que las personas son agradecidas, si yo soy agradecido con ellos. El silencio y la sonrisa son dos armas poderosas. La sonrisa resuelve problemas y el silencio los evita. No te arrepientas de nada en esta vida, porque la gente buena te da felicidad, los malos te dan lecciones, y los mejores te dan recuerdos. No esperes que pase la tormenta, aprende a caminar bajo la lluvia. Nunca te rindas, a veces, la última llave es la que abre la puerta hacia la felicidad. Regala tu sonrisa a quien la merezca, tu amor a quien lo valore, tus lágrimas a quien te acompañe y tu vida a quien te ame. Si alguien te hace sonreír, es porque te hace bien. Si te hace bien, por favor, no lo dejes escapar. Fíjate en esa persona que es feliz por ti, cuando tú estás feliz. Esa es la que tienes que conservar siempre a tu lado. El truco para ser feliz está en querer como si nunca nadie te hubiera decepcionado. No hagas con el amor lo que hace un niño con un globo, que cuando lo tiene lo ignora, y al perderlo, llora. Los ríos no beben su propia agua, los árboles no comen sus propios frutos, el sol no brilla para sí mismo, y las flores no esparcen su fragancia para ellas mismas. Vivir para los otros es una regla de la naturaleza y de la vida. La vida es buena cuando tú estás feliz, pero es mucho mejor cuando los otros son felices por causa tuya. No son las personas felices las que son agradecidas, son las personas agradecidas las que son felices. Y no te olvides, cualquier cosa que decidas hacer, asegúrate de que te haga feliz. A veces, la mejor forma de ser feliz es aprender a soltar las cosas a las que nos aferramos fuertemente y que no nos hacen bien. La felicidad humana, generalmente, no se logra con grandes golpes de suerte, que pueden ocurrir pocas veces, sino con pequeñas cosas que ocurren todos los días. Dicen que la felicidad es pegajosa, por eso, siempre acércate a la gente positiva, a la que suma, a la que es feliz, y no a la que es amargada e infeliz siempre. Sé feliz a tu manera, porque la felicidad no es lo que dicen los demás, sino lo que a ti te hace feliz. No te pliegues. No lo diluyas. No intentes hacerlo lógico. No adaptes tu propia alma a las costumbres de los demás.
En lugar de todo eso, sigue tu propia obsesión implacablemente. Si hay algo en nosotros verdaderamente divino, es la voluntad. Por ella, afirmamos la personalidad, templamos el carácter, desafiamos la adversidad, reconstruimos el cerebro, y nos superamos diariamente. Concentra todos tus pensamientos en el trabajo que tienes entre manos. Los rayos del sol no encienden el fuego hasta que los enfocas en un solo punto. No tienes poder sobre los acontecimientos exteriores, pero sí sobre tu mente. Aprende esto y encontrarás tu fuerza. La puerta de la felicidad se abre hacia adentro, pero para esto, amigo mío, hay que retirarse un poco, para abrirla. Si uno la empuja, la cierra cada vez más. Las personas olvidan siempre que la felicidad humana es una disposición de la mente y no una condición de las circunstancias. Nunca desistas de tu sueño, solo trata de ver las señales que te lleven a él. Si haces lo que debes, harás feliz a los demás, pero, si haces lo que quieres, te harás feliz a ti mismo. En algunas ocasiones, el secreto de la felicidad no está en buscar, sino en dejarse encontrar, en ser paciente y mantener siempre el corazón encendido de ilusiones y esperanzas. La felicidad, amigo mío, la felicidad es interior, no exterior, así que, no le creas a la cara, ni la sonrisa de la gente, cree solo en sus acciones. El que es feliz, no envidia, ni hace daño a nadie. La felicidad empieza en ti, no en tus relaciones, no en tu trabajo, ni en tu dinero. No pongas la llave de tu felicidad en el bolsillo de otra persona. Nunca lo hagas, por favor. Si lo que te hace feliz no lastima a nadie, entonces, continúa haciéndolo. Si vas a hacer algo, hazlo ahora, porque la vida no espera a nadie. A veces, es necesario que la vida nos sacuda con fuerza, para darnos cuenta de que el tiempo que nos queda, no es para malgastarlo, sino, para tratar de ser feliz. Cuando uno es feliz, no presume de nada, no lo anuncia, ni tiene que demostrarlo, solamente vive. Permítame que te dé un consejo, para ser feliz. Sé cortés con todos. Sociable con muchos. Familiar con unos pocos. Amigo de uno. Y enemigo de nadie. Cuando hagas algo noble y hermoso, y nadie se dé cuenta, no estés triste. El amanecer es un espectáculo hermoso, y, sin embargo, la mayor parte de la gente duerme todavía. La vida, amigo mío, la vida a veces duele, a veces cansa, a veces hiere. No es perfecta, no es coherente, y tampoco fácil, pero, a pesar de todo, la vida es bella. Morir, no es nada. Lo terrible de la vida, es, no vivir. La felicidad no es un destino, es la actitud que nos acompaña por la vida. La decisión más importante que puedes tomar en tu vida, es estar de buen humor. Algunos, dicen que nos convertimos en lo que pensamos todo el día. Por eso, piensa en ser feliz. Para ser feliz, en muchas ocasiones, es necesario cerrar los ojos, cerrar la boca, o hacerse el sordo.
La vida no se mide por la cantidad de aire que respiras, sino por los momentos en que tu corazón palpite fuerte, de tanto reír, de sorpresas, de éxtasis, de felicidad, y sobre todo, de querer sin medida. Lo que tú haces, no tiene por qué gustarle al mundo, con que te guste a ti mismo, es suficiente. Mi bello amigo, te daré unos consejos para ser feliz, a pesar de la gente. Lo que de verdad está para ti, te buscará y te encontrará. No te preocupes. Si al otro no le nace algo, no insistas, es mejor así. Deja que la otra persona descubra tu tesoro. Huir de tus problemas es una carrera que jamás podrás ganar. Cuando sobrevivas a tus fracasos, entonces encontrarás la felicidad. Aquel que tiene un porqué para vivir, se puede enfrentar a todos los comos para vivir. No se necesita mucho para ser feliz, basta con hacer lo que amas, y dejar que venga lo que tenga que venir. Cuenta tu edad, por los amigos, no por los años. Cuenta tu vida por las sonrisas, no por las lágrimas. Haz que tu sonrisa cambie el mundo, pero no dejes que el mundo cambie tu sonrisa. No dejes que se muera el sol, sin que hayan muerto tus rencores. El mayor peligro para la mayoría de nosotros no es apuntar demasiado alto y fallar, sino apuntar demasiado bajo y acertar. Cualquier cosa que decidas hacer, asegúrate de que te haga feliz. Te daré dos noticias, una es buena y la otra es mala. La mala noticia es que el tiempo vuela. La buena noticia es que tú eres el piloto del tiempo. Decidir ser feliz es el acto de amor propio más grande. Elige la alegría y encontrarás que los problemas se vuelven más pequeños. La felicidad, mi hermoso amigo, la felicidad es una manera de viajar, no un destino. Muchas personas se pierden su parte de felicidad, pero no porque nunca la encontraron, sino porque nunca se pararon para disfrutarla. Conviene reír sin esperar a ser dichoso, no sea que nos sorprenda la muerte, sin haber reído. La felicidad es una virtud, no una recompensa, y está dentro de uno mismo, no al lado de nadie. En la vida, hay que aprender a ser feliz con lo que tienes, mientras persigues lo que quieres. A veces, buscamos la felicidad, pero, sin saber dónde, igual como los borrachos que buscan su casa, sabiendo que tienen una. Por eso, abraza y besa mucho, porque el tiempo se va volando, y, al final, solo quedan recuerdos y lamentaciones por lo no besado. Si tan solo tienes una sonrisa, entrégasela a alguien a quien ames. Cada mañana, dale gracias a la vida por lo que te da, por lo que acomoda, y, también, por lo que te quita. Algunas personas se esclaviza del lujo y las vanidades, y se olvida que la felicidad está en las cosas sencillas de la vida. La felicidad consiste en tomar con alegría lo que la vida nos da, y en soltar, con la misma alegría, lo que la vida nos quita. La felicidad no se ahorra, ni se guarda para mañana. Cuando puedas ser feliz,
sé feliz con todas las ganas. La alegría es el color de la vida, colorea tu mundo con ella. Elige la alegría, y, cada día, será una obra de arte. ¿Qué cosa tan extraña es el ser humano? Nacer, no pide. Vivir, no sabe. Y morir, no quiere. ¿Sabes cuáles son los mejores doctores del mundo? Los mejores doctores del mundo son, el doctor Alegría y el doctor Tranquilidad. ¿Sabes por qué algunas personas no son felices? Algunos no son felices porque están presos de la necesidad y otros están presos del miedo. Unos no duermen por la ansiedad de tener las cosas que no tienen, y otros no duermen por el miedo de perder las cosas que ya tienen. La felicidad nunca les llegará a esos que no saben apreciar lo que tienen. La felicidad es cuando lo que piensas, lo que dices y lo que haces están en armonía. Nunca serás feliz si continúas buscando en qué consiste la felicidad. Nunca vivirás si estás buscando el significado de la vida. Para ser feliz, debes ser tu propio sol. Si alguna vez no te dan la sonrisa que esperas, sé generoso y da la tuya, porque nadie tiene tanta necesidad de una sonrisa como aquel que no sabe sonreír. La felicidad, amigo mío, es un perfume que no puedes derramar sobre otros, sin conseguir algunas gotas en ti mismo. La felicidad no es más que la buena gestión del cuerpo y la sabia conducta de la vida. La felicidad es la ausencia de miedo. Puede que lo que haces no te traiga siempre la felicidad, pero si no haces nada, nunca habrá felicidad en tu vida. Elige la alegría y encontrarás que la vida se vuelve más brillante. La alegría, mi hermoso amigo, la alegría es la melodía secreta que guía tu corazón. Soy Jorge. Cuando eliges la alegría, iluminas el mundo a tu alrededor. Gracias por estar un día más conmigo. Gracias. Deseo que la vida te colme de alegrías.